Sorry. Oh, itu. Ya. Siap. Ready? Go. 11. Mampos. Itu anak baik itu yang baru permanen. Ya. Siapa? Operasi sudah. Dia dari sana, eh. Di sebelah sama. Ada baik, ada baik. 12. 13. 13. Aman, yuk. 14. Yang bagitu, beta pung partner tu. Dia baru cek, dia mati deh. Balas cinta, bos. Iya, siapa? Siapa dia? Siapa main apa? Iya, jelas. Kalau apa? Aduh. Yang jadi pemain, seng bisa bahias. Seng bisa bahias, makanya kalo bacarita banya. Lapas. Aduh. Sila tetap dapat. Kalau begitu, kalau beta boleh, bisa. Iya, iya. Iya, beta kalau Iwan bagus. Coba aja dia. Sambilan. Apa lai alasan, eh? Aku ini. Hah?